Silalahi mula itong anong kay Pangiruan na siya kuhanin ani mungkin ang terkang ko satu sih alam ini sekali maju doang itu hamuna doang tuh namin lima bulan hari bona tulang hula-hula aparasi dulu kamang tua muda ada yang sombong ada sodik ala nadong slot di rohani aparakon Yusuf Putra ulah kini amang muda pada semua di hilal rohani mana adong na solot apala tubuni lain adong nung 7 tahun nomor Malatuk pedison lain kepasakan marhitio nasi rohani di Batak lilihot di Batak di kamu hagabiyo matanya ko di Batak AHB natasakali di Batak na patuliso unang marna ganggu hamot sabar taingot pa si Abraham si Sarah si Abraham sampai marumur 100 tahun si Sarah 50 tahun totong lo alamat Panginoon ni mangoloy man tudupan di Batak dohot mangoloy di paruturan ni dengan di Batak ini di Batak do di Batu pado alani batu hamuna ya na marhitiom na pero na makulus bato alani para sini di jalo mang ang parawigur ko si grabe bang ya kamu nyo didang-didangin si didang kamu mas ala-ala bau pusi anak-anak tuh pinakin nada kota gak betul au masnya pusi aduh lebih kali ini mau aku memang tujuan ni alarion gajah umur nami sok soni nang sinamot nalau persaudara nami oh peraja nami Roma hami anak kompona marsoba tu hamuna dohono nami masongoni dokor situ dua titim mainda nati lopa berulas tuk sosajia piano nalau pasaton nami raja nami tuhamu sopa nami songon pasahato tuku tangan herbang na biasa mulai saya itu hatta namang gohi pasu-pasu ama apa goci ya memang pahaga siap tidak
Jadi siaran ni pertuan ni lain amio. Jala nunga rohamu mana baru pahami. Perlu kebeng. Gak bijala horas. Jadi so kami san hula-hula muna pada kasih bulun. Mulai timah naringkan sudi bakon nama hatom mak natu di rubian. Soal nami nama jalo siap kamu baboron nami jala las rohan nami dihamu nama ngalian. Asal ini mah hata saudik siap kami hula-hula mu kasih bulun. Gawi. Kami sian organisasi pemuda Batak Bersatu na adong di Kecamatan Tanjung Beringin. Lima dina mangadopi gokondo jojo muna bonan hasuton marga silalahi. Gak bijala horas. Lima dina marusung mulu amata apalagi air salpu jadi di saliroma pabor rota tuinga persatu pinani. Di kami organisasi PBB turut berduka cita dok. Lima di parpoding di amata Nausari Batuaun. Tunggat cala siduro rohan kami di kodok jojo muna. Alana nak terbentuk PBB di Kecamatan Tanjung Beringin. Ondo peya kami mengadopi acara di Kecamatan Tanjung Beringin terdumobi disampaikan. Kalau di desa-desa na asing nggak sering be di ulau kami lima organisasi na turut bersosial di hari PBB motona sosial dok dan kami mengharapkan balas jasa ini moto di PBB bergerak di bidang sosial jala PBB tempat berlindung alai tempat melindungi dok harap situ dulu kami kita yang muna sudah kita Batak nah dong di Portibion tanya kau kamu asal maju PBB lima pemuda Batak Bersatu nah dong di sejak Portibion nunggu ada berita PBB di provinsi 20 provinsi dan di 5 negara nanti berita bion jadi itu soni peharonain wain mangadopi kau kudu muna laskar muna anon nung sidu acaraon lapor satu kawan itu tuh dengan persekinan turut kami membantu Pasuhuton untuk STM dalam rondo sirihon imarkan PBB songon ambulan Mau lihat ambulan benar-benar tanol jadi laskar hamunate untuk soni penon rasa sosial nawi itu hamuna ba sabar mahamuna kurang Suhuton putih mah tidak salah mau saya tuh kedua hidup PBB Hidup. Sarupa dari nama Doko Koras. Malaya mak di Bungwata terlebihnya di Hamu PAC Tanjung Beringin selaku aku pribadi sian DPC Serdang Bedagi kebetulan naking ketua DPC Serdang Bedagi Bapak Welki R. Simajutak adong ulaun na jadi aku masih utusan di Bayan kebetulan aku dipercaya sebagai wakil sebagai sekretaris DPC PBB Serdang Bedagi jala aku waru dan andis semua orang mah kebetulan helani parhutau tahu nahwalak berusia gian jadi di dok ketua naking pasama kalita bawasana PBB nadong di Indonesia dok na di dunia na turut do berduka cita di parmodeng nih amat tahun jadi soal nama wakili mas yang DPC Serdang Bedagi bawasana PBB Serdang Bedagi turut berduka cita terkhusus mana dong dot PBB nadong nasian PAC Tanjung Beringin bolutuk sono pe haroro nami las marohani hamu keluarga basi kuat nama nama alek gugur di parsari matuani damangon tersomongi mah atas otik yang DPC Serdang Bedagi upasa ma dua PAC Tanjung Beringin jadi kami sian PBB Tanjung Beringin turut berduka cita semoga keluarga yang ditinggalkan dapat penghiburan. Jadi hanggo kami PBB sian Tanjung Beringin kolon partisipasi dona lenon nami adong do lenon nami dung silungon sebagai ganti karangan bunga nami
dungin nong tu dia tuinganan pasal kinani siap tu kami menaruhan damangon tuinganan pasal tok kinani songoni mana woi si pasatan nami sian PBB Tanjung Beringin do DPC Serang Berdagi mulai hati mengasih dumbe jerakunan kami pes itu madok mau lihat do di hamuna di partisipasi muna nama ngalean tenaga na argai luwo munai anggia matong Tuhan ma nama dongani kita hidup PBB hidup PBB hidup mau lihat di hamuna dor nami siap bonan hasil putima kasih nami kami baik kamu maju musik mau partisi Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan pemuda Batak bersatu. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu hati, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak bersatu, satu tekad, satu tujuan. Sahat di Solu, saya sahabat Datu Botega, Holasman, Holasman, Holasman mau lihat di hamuna yang aku nani sungguh jadi Pak Kiano laikon seorang seperti Bion terodo tulang nada babon air ute lari foto amu deh jadi alani diamu sudi namar dinodohon namar maranggi asatung takas so natang ini tua takas mena jupur batakas mujokola takas mamaduma tumakas sama ita sudi mamora mbak tutu raja kami alani dohonon matutu taringot tulayon nungagabi layon maranak marboru marpahok pudi anak marpahok pudi woru jadi itu takas di boto itu hodos tahun na duduk ali anong no peberek kusigading dahil dah aku amu kita damu dah jadi orang ini panggil aku mars jaminan songot lakat di gaul mars tukul-tukulan songot suat di rubian alani unang pasok kamu berekon do ibotokon dah itu dah kamu tubuh di botokku boru unang pasok kamu manaw na duduk alana pabor aton na tutua orang itu kuncina sadaro kamu pasu-pasu na gurang ido hata no muli cat duata pasu-pasu di duata mahamu jadi tariwat ulos Jadi atar songon perdalani ulos na naik pasaton nami tu hamuna keluarga lain nami nang jumulo boraton parjoloma tutubuni manang nayanak kon ni lain nami nang sari matuon tolu anak nak kaningan 5 boru riris mau sudena dapotan gabe jala horas jala persanggungan mau tu pahopu si anak nang songonima tu pahopu siap boru gabe jala horas baru musena tu na Martino dohon lain namion pasaton nami do tu na sidariris aladong dua nai nang songoni tu ibotona 2 asai boto hamunan nongan
Jala musena nakop musena tugijang tuna boru ni apalalay namyon. Sada mai nang songonima tu bapa uda na sida. Sada mamusena manang tomang bornay mai. Ang kini amang bornay manang na pinopar na sida. Api kena kali. 10 Pak. 10 masa Mono di keluarga ni on nggak 10 anak gue lunak kini tambah 2 10 tambah opat 10 opat na boruna musena kani. ay matuna boruna tong lotu Daw. Tu botoni odo dua nak kani botoni laikon. Ano dua? 10 baru tu akan nomor tinuduhon laikon dua nak kani. Jika bisa pelobat. Taba mamusena tu nak boruni laikon 15 baru tu bapa udana. oh 10 nom baru tu parsinabung na masih ada. Jadi 10 pito ma nanang sepasaton nami ulos tuamona. jadi majalah horas tari di Pasinabung. Partikianon Romahami yana komuna sila lagi Raja Nami songon de kornina dua dua nami titimai mana pinopa udah mulai sebelum itu untuk sosial dia non lagu supaya kami tuamu Raja Nami saya itu atama namang gohi pasu.
Na nagkakadihobian. Oras mamong ng mga layan. Kampi taba na madiamu takap ni taba ng mga layan. Matuto. Naksa. Dangadong na orang sudirenggan. Jadi dia salin dia lanima dia hamuna amang buru nami ditikyon. Nang mga pumahami papon akan nauli na dinggat kuhamuna amang buru nami. Jadi son hatan na tutua ma dohonon noy parjolo balintang mabagabe tumudal hositodohan. Arimuna do gabe ala dinggat do hamuna uberek kami mars pauloloan. Matutur aja nami. Tikoin na inggiringgir bulung na rata-rata. Sudia ka hata na uli hata na poda nang di jalo hamula di ulaus sari matuan ni laikon apala di tikyon. Pasau tomatong tuhat na di bata. Tujuh mani 10 pitu main na. 7 mani 10 lalu. Akka hata na uli hata poda nang dipasal akka hula-hula muna do akka donga sahuta na marholongi roha tu hamuna asa apu hamuna may martonga ni jauh sahat ni soluma tu sahat ni tu potean nunga sahat ulaon sari matua ni lakon apala di bagasan tikyon sahat mahita tu panggabean jala tu parhorasan apu hamuma nauli amang boru dok nadenggan Gabi aja na horas raja. Marga Silawan sebelum Surima sabita satu toru satu kerja akahata nauli atanaringgan nakisahan mo na tuhami kami tamatong tuhatta asa apeme di persabuan nami tua may diawaran nami amin may diabingan nami asa songon na tuyo ma do nami songon hata pangapon sen hani boru asa turtuman na duhur tiyo may nalote sudah nak apa pas-pas nauli pas-pas na ringgan na persa muna tuhami kakilig muna sayurang may muba sayurang may musik mau lihat semanang-manang mau perhatian mah cuak kamu ulah-ulah Di dosrohamu Dihita sa lubot na Mauliate di tulang nami silaban Mauliate di akka horong ni hula-hula nami Mauliate doon nami tong asahutan nami na dong bison dan terbalas sami nauli na lenggan dan naik muna tulang tuhari bere munaon saya berbinigir matutu amat tadi bata aka hata pasu hata gabi na pinasahat muna tuhani bere muna apa may ismail nami tuat may tuabara nami saya totong lo mau sami tulang dia ka taniyang muna Tuhan yang kabere muna saya totong gua kamu hani di bagas taniyang muna mananasa di hari pehamu udah tu tamuna tu sedikalang tulang saya mata di batama totong sama dongani kamu di perdalanan pajupang dohot keluarga di sedikalang soninang keluarga nadon bison jadi hata pengapun siap kami sama hidup di situ dua air berjulak-julak mainna julak-julak naik di lain tugas panci hata nauli hata nalenggan na pinasahat muna tulang soni nang kahorong ni ula-ula soni nang karong asahuta apon nanay baratonga-tonga ni jago sahat solo sahat matugotean sahat putigaras saya totong mahita liling mangulu jalan saya horas-horas imahata pangapos ya kami abang anda mau lihat ya
1347. Nah, jadi peserta Tadema Asadul ikon mati ikon amuti Napangulu ikon mati Asadul ikon Dadi hodong kabibati Asa sugut bagiti Tuasa ngapunoi Ibedam kedua waktu rohani nebakati Behono kudo osaku dambe Ganti Yesusku dapat awang ulu waktu Allah amati saudara murah Audo hai heon dohot hangolua nama ngulu na porsia dia nang pemate ibana jala ganup na mangolu jala na porsia dia nasotupa mate ibana saliling-giling na martangyang mahit Ali Tuhan di bata amanangin na di banua gija naso marmula naso marujung doho naso olo sudah angka tahunmu alai lamor do tahun nami jaladam sudah hari-hari nami di son satokin do hami mangolu di tanoo songondongan nami on nau marujung ngolu sadarion nunga salpu ngoluna siang tanoo jalanunga ditadikon sude at nasa arta na olo segay paingot mahami di ngolu nami on ale di bata nami asa unang tar songgot hami iaduk jupang ajal nami ay nang hami be ikon salpuno nami do sude apuli jala pabingit marohani dongan nami na marsi taunon dohot angka si solhot na rodi sude na makaholongi na sida asa unang mandele na sida inorhon ni si taunon say taiti jala patugu marohan nami tuho asa malumon rohan nami tu inganan na pinarade ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami amin. Hatani de bata dihita saluhutna tarlumo bima te keluarga na ditadiko ni opung nika dolion imana dienet siang Filipi bidusada ayat 20 sada ay Kristus dohang ngoluan diang jalalaba nang hamatea karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan ido sahatna horas madi hamu saluhutna horas madi oinang opung mika sehat doinang keluarga na hinaholongan di bagasan kuwaritu hatta Jesus Kristus molo tapangido tu debata asa unang roh hamatiani tu ngolu taon manang moloboy kita mangido tutuhani asa unang roh hamatiani tu keluarga ta boydo kita majalo sawani jawabannya adalah tidak nasa jomba ikon mate semua manusia yang ada dalam dunia ini harus mengalami namanya kematian
Napaduahon sa gugu ahap natabayan godang pe akka hepenta mamora pe hita sudedo jolma ikon mengalami kewarna hamatian. Bahkan dalam kesulitan apapun itu, tarumo bima di keluarga ni silalai dohok inang boru sibolon, ya. Dalam situasi apapun itu, kematian harus dinyatakan oleh Tuhan. Dan mau kita mangido tu debata Tuhan marsogot naik pamulyo boru mah boruku, marsogot naik marhasohotan mah yanakopku, marsogot mai manang haduan mai manang bulan 3 pe unang majo roh hamatiani di bagasan keluarga nami. Dan boy kita mandok konsomot molonunga tikina roh hamatian dangadong nanggo sahana pe namandok satokin. Tunggu, tidak ada satu orang pun yang bisa menghindar dari kematian. Keluarga nahina holongan di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Banyak obat nataleo tu amangon secara medis dot akan naasi. Bahkan perawatan demi perawatan nung ngatabain tu bapak tahun alan dan sakapta nasaun sakap ni Tuhanido nasaun. Dan itu bukan berarti jalan untuk kesembuhan molonunga di dokon nebata dan adong naboy mengabat dalagku. Berarti manusia itu adalah menerima apa yang terjadi. Jadi keluarga nahina holongan bahwa setiap orang yang percaya kepada Kristus dia akan menerima jalan keselamatan. Langsung dia pe naujui ngoluni amangon opung mikadolion tusudi akapinoparni amangon. Ya, molo adong napait bolokon mai. Dan mungkin sudah ngoluni amangon napait pasti ikonadong do namanisi. Bagaimanapun sifat amang opung mikaon tu akka gelengna baik marboru marhela parumain marpahoppu. Ada yang sifat baik itu harus dikenang. Sifat yang indah harus dikenang. Jangan sifat pahitnya saja yang harus kita ingat, ya. Jangan sifat pahitnya yang harus kita ingat, bahkan, ya. Mauliate di pasal rohanami dan upang munabadiyai alai Tuhan. Alanunga di uloko ulaun ada paradaton ni habatahon namion. Mardalan dohot dengkan doali Tuhan. Dohot las di roha, dohot hadamion, bahkan dangadong agak gangguan. Nah posto rohanani ali Tuhan, molo hujau hami maguarmu, narodoho di akan nama jauh guarmu di bagasan tangyang nami. Tarlumowi mai tu saluhut aka keluarga nadi tadikon opung mika dolion. Pasu-pasu ma disaluhut aka keluarga nadi tadikon. Tarlumowi mai ali Tuhan di inang boru si bolon ali amang nabasa martangiak kami tuho jala mangido mahamis yang serep ni rohanami ape on matanganmu nago kuasoi laho mamasu-masu inang boru si bolonon asa margogo manasida Tuhan molo pero akasi taunoni asa boy nasida Tuhan pasahaton ngoluna tuho jala boy nasida ali amang lau majau ko warbu molo pe di bagasan hagalion inang boru si bolonon suang songoni ali Tuhan di aka anak boru parumain hela nang pahopuna pe pasada marohan nasida li Tuhan
Ho mana masu-masu nasida di bagasan akan na diulaun nasida jalalehon ma tu akka yanakon nasida Tuhan marlopit kali ganda akka pasu-pasum suam sangonia li amang nabasa di boru ni opumika on na baru marhashotan manang mabuka pardongan saripeon nasida Tuhan molo secara hajol mau dohami mabilangi na masa di ngolunanion galisi tutudo hami aliyamang alay molo hujau hami magwarmu molo hono na gabi dongan nami Tuhan margogong mahami manaon akasitaunoni terkhusus mai di boru dohot hela nasida nama jalo pamasu-masuon pardongan saripeoni pasu-pasu keluarga nasida Tuhan homa Tuhan apa tuluson di akasakap ni roha nasida asa homa Tuhan mengajari marhite todip to di porbadiai asa boy manasida gabi keluarga sitiron keluarga nabian bida Jehovah jala keluarga nama dabot aka pasu-pasu dohot aka silas di roha moliati mali amang nabasa ubasa tami matang yang dohot pangiduan nanyon di bagasan keluarga anakmu Yesus Kristus pinuci magwarmu. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho laho luar dohot lau bohot olat nion ro di saliling nililingna. Amin. Ditutup mabatang mari demahita. Oh.
manabon silalay. Siantano do permulaan ni dagingmu. Ikon mulak mai jolo gabi tano. Alay Tuhan debata na manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paulahon jala pangulokbo. Doho todi porbadia na majauho Tuhan ngoluan na sorosuda. Ima na mangaramoti orbuk ni bakem. Paimaro ari parkudi. Ari ahihon na belgai. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Hodo debata na punah hami ro di sude ngolu nami. Maulian te hudok hami tuho. Marningot sude akka denggan ni basam. Akka naong dilehonmu tudongan namion. Tagan di ngoluna. Say ramoti jala togu-togu mahami be. Pinoparna ro di sude si solhotna. Asalam sadaruhan nami mangyutok ko. Jala totong di bagasan nias ni roha. Paimaon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Lehon matodim dohot hatang manugu-nugu kami. Asa diramoti daging dohot todi nami. Di nama molus rura ni linggoman ni hamatianon. Asa sa kami Tuhan ngoluan na saliling-hiling na. Na pinaradem marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marite mahita. Ay masih paidaan dona porseai laut tedeu. Ay masih paidaan dona porseai dumpa Pani Alia manami na di bagwajijak Saya kirani ang ako Saya roh maharajawan Saya saat malulong ni rohang Ang di barotomohon Sama di bagwajijak Saya matuhan isi dari rohang Kuduan siapa rin Saya sama nusa namin Dosa di rohang Nakadosa Tuhan Unasa di pipipiran Tumaulihan Kalau gua mahami serpanan Ayang corona na punaran na jaw Doon taluhod Roh kita sarap Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu. Sodakon Tuhan di batama bohina Tuhamu jala sayasi marohana midahamu. Didopakon Tuhan duit Tuhan di batama bohina Tuhamu. Jala di pasar hon madamena tuto di munabe. Amin. Marete mahita losisom mahita madabutano. Pakjolo masian keluarga. Dohot menguduti ma akka Amang, bergeser. Tidak. Tuhan Yesus. Mauliate ma jubolo di pasat rohanami Tuhamu awang perhaladunami di naong dilok kamudo rohamuna do tikimuna nargai di napaborhat damang dadua-dua rodo pendon buah-buah sian pengurus syarikat manang adigat kita merpumuse di Jabuta soon napasahat aka statuten hata tugar-tugar tu keluarga
Leo Pusi Cordelius Silalai Sabuan. Di Yanakon nami PBB Persatuan Batak Bersatu. Tu macebel ke situ turo. Diliop kamuna, holong ni rohamuna, tu keluargaon. Jadi walaupun mana 3 halak pensiunan kota di PBB di pasar bema tu akka donganna tu pimpinanna bahwa di pasar kami tu hata mau lihat di PBB dikion. Tersongoni bajo amang nebui pasar kami hata mau lihat tu hamuna mau lihat pada itu salutna selamat berpisah mahita sian udianon Horas. Jadi sawanido si dokter. Di mana lau patato nasa anggaran lau partu-partuanya matau. Jadi sawanima buah-buah syarikat dia mahita roti stima melihat. Jadi dihita keluarga. Sonari ngabuhita jo mula jo. Sudi. Aka tukang maison na paulio ni arano. Subot pengidaro lau madodo kopu. Jambori babawa di ba. Ada ke jangan kasih order di ba barusan. Kairo itu penggali deh.